Okay. Ah, das war der eine Dude da hinten oben. Okay. Da ist er. Mensch, Junge, du schaust so bescheuert aus. Frachter Crew. Na, ist er warm? Das dürft die Cousine von Relic Hunter sein, weißt du, diese Tomb Raider Serie für Arme, ne? Naja, wurscht. Sorry about the heat. Chief Tennyson will get the radiators fixed soon. Of course, this heat sure makes a zero-G brew extra refreshing. It's an ale that's good for what ails you. Oh, it's Martin. Hey, Martin. Still wearing the hat? How observant. I'm authorized to state that this uniform is more than headgear. It's a state of mind, and our customers know the difference. Oh, and it's not the best choice, it's Spacer's Choice. Taste the freedom. Lot of slogans to keep track of. Sometimes I forget. Du arbeitest also für Spacer's Choice. Warst du schon mal in Edgewater? Nur damit du's weißt, du bist noch immer an einem öffentlichen Terminal angemeldet. Ja. Shit. Oh, shit. No, I mean, yeah, excellent. Yeah, that was intentional. As the face of Spacer's Choice, it's my honor to be a public figure. Who needs privacy when you have job security? Naja. Du arbeitest also für Spacer's Choice. Warst du schon mal in Edgewater? Heard of it. My orientation aetherwave showed that famous Saltuna cannery, which I'm sure smells as good as it looks. Okay, dann solltest du dir das Ganze vielleicht nicht näher ansehen. Ist ganz okay dort. Sie haben's nicht leicht, aber sie tragen das Herz am rechten Fleck. Ja, ja. Yeah. I hope they're gonna be okay. That's the Spacer's Choice spirit. Take what you have, polish it up, and make the best of it. So, what can I get you? Some soap? Everyone loves soap. Everyone will love you for using it, too. Zeig mir mal, was du so anzubieten hast. Ich muss eine Frage zu diesem Hut stellen. I'm bound to satisfy headgear-related inquiries. Please send any complaints to our Consumer Care Headwear Division. Alles okay da drin? Oh, I'm having a stellar day. And not just because I'm legally obligated to say so. Almost as stellar as Spacer's Choice is affordable. Lüg mich net an. Kannst du da drin überhaupt was sehen? Wo krieg ich so einen tollen Hut her? Kannst du da drin überhaupt was sehen? I can see all of the top quality merchandise in the Spacer's Choice catalog, which is available here at a reasonable price. Der tut mir irgendwie leid. Wie putzt du dir denn die Zähne? Spacer's Choice regrets that we don't sell toothpaste at this time, but we're always working on delivering exciting new products to our customers. Sprat Wash, Mouthwash, and Mantifloss are among the exciting line of dental goods currently in development. Der tut mir irgendwie leid. Hängt dir die Flüssignahrung denn noch nicht zum Hals raus? Don't miss out on these deals. You'll find none like 'em on all of Groundbreaker, or anywhere in the Halcyon Colony. Musst du den Hut auch beim Schlafen aufsetzen? Trouble sleeping? Try our Lunar Eclipse Mix. That's two handfuls of pep pills washed down with a hearty swig of 2-hour energy brew. The blast will send you through the stratosphere, and the crash will knock you out cold, guaranteed. Zwingt dich Spacer's Choice dazu, das zu tragen? Add an additional 10% to your purchase today, and the proceeds will be donated to Spacer Cares, our premier corporate welfare program. At Spacer's Choice, we care about your health and emotional well-being. That's why we put Martin through 6 years of vendor school, only to make him wear this hat. Soll ich dir helfen, da rauszukommen? Even if my contract didn't forbid it, I think it's part of me now. Now, are you ready to make Spacer's Choice Lunar Green Moonmouth lozenges a part of you? Lunar Green, the future is spearmint. Ich spreche mit dem Mann unter der Maske. Geht's dir gut? You know, damn it. No slogan for that one. Look, this hat, my job. It may not seem like much to a brave space captain, but they're all that I have. If there are self-made purgatories, then we all have to live in them. Mine can be no worse than someone else's. Now, if we're done with the chit-chat, I hope you don't mind if I make the most of this short life and try to be the best moon person I can be. Der tut mir irgendwie lad. Tut mir leid, wenn ich dir zu nahe getreten bin, Martin. It's fine. I should be stronger than this. Thanks for taking an interest. Speaking of interest, can I interest you in some quality budget goods? At Spacer's Choice, we cut corners so you don't have to. Kann ma em net irgendwie helfen? Zeig mal, was du so hast. Have a look. Schad, ich hätt mir eigentlich gedacht, ich kann em a bissel irgendwas helfen oder so irgendwas. Naja. Weißt was? Ja. Schade, ich möcht außerfinden, ob ma em irgendwie helfen kann. Ach, so ein armes Schwein, Alter. Gut, geht's dort zur Gladys? Jo. This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Employee morale is at an all-time high due to the overwhelming popularity of Chairman Rockwell's infrastructure rollback initiative. Deceptions and lies. Don't believe the board. Monarch has shed the yoke of its corporate overlords and now thrives. They claim this place to be uninhabitable, but philosophism lives on. We fight from the shadow of your... Sorry for the interruption there. Our relay terminal accidentally included a scene from an upcoming serial. Our regularly scheduled broadcast will be with you again shortly. You've been listening to Halcyon News, your mandated duty as a good citizen of Halcyon. Also, bei de Konzernen in dem Spiel musst du deppert werden. Naja. Reden wir mal mit der Dattinger. Have you had a moment to look into that little opportunity I told you about on Roseway? You don't hurry up, someone will get to snooping around there before you do. Ich bin dem Notruf von Roseway nachgegangen. What's that? Speak up now. Wegen der Geheimnisse, nach dem ich für dich suchen sollte. What'd you turn up? Ich habe eine Formel für Zahnpasta entdeckt, aber sie dann wieder verdeckt. Ich habe einige Forschungsunterlagen über Rapidon-Moschus gefunden. Interessiert? Ich habe Pläne für eine Prototypenwaffe von Force gefunden, die ich verkaufen will. Hast du Interesse? Peaches and cream, if that isn't the most handsome bit of lethal engineering I've seen all week. That'll go for a tidy sum of bits. Was? Wart einmal kurz. Was hab ich jetzt gemacht? If If you say so. Anytime, sweetheart. You know where to find me. Was hab ich jetzt gemacht? Irgendwas is jetzt gewaltig in die Hosen gegangen. Wart mal kurz, wo hammer denn das letzte Mal gespeichert? Ja, aber wegen was hat uns sie ausgeschickt? Ah, da waren wir. Spielstand speichern. So, jetzt müssen wir nur schauen, jetzt da noch einmal, wegen was sie uns hergeschickt hat. Wir müssen auf Terra 2, scheiße, das hab ich. Buah, schau das nächste Mal bitte nach, um was du dich kümmern sollst, du Trottel. Bärsch, du bist so dumm. Terra 2, okay. Der vulkanische Hammer. Ah, das ist das mit der Zahnpasta, okay. Ja, sorry, ich bin momentan, es ist ein bissel verwirrend, weil du auf einmal so viel Quest hast. Have you had a moment to look into that little opportunity I told you about on Roseway? You don't hurry up, someone will get to snooping around there before you do. Ja. What's that? Speak up now. Wegen der Geheimnisse, nach denen ich für dich suchen sollte. What'd you turn up? Ich habe eine Formel für Zahnpasta entdeckt. Well, that's just swell, sweetheart. Good for you. Ich habe einige Forschungsunterlagen über Raptit und Moschus gefunden. Interessiert? Pardon me, sweetheart. My old ears must have misheard you. Did you say Raptidon? Gracious, someone must have hauled them off Monarch. Naughty, naughty. A couple of folks around here might pay a fair few bits for this. Might even be able to start a bidding war. Okay, jetzt haben wir mal das soweit. Ich glaube, das war's. Noch nichts. If you say so. Okay, auf Terra 2 müssen wir als nächstes dringendst und das schnell. Anytime, sweetheart. You know where to find me. Okay. Ich möcht mir aber überlegen, wie wir dem Martin helfen können. Der tut mir irgendwie leid. So, müssen wir nochmal ins Tagebuch schauen. Terra 2 müssen wir jetzt als nächstes. Der vulkanische Hammer, der ist in Roseway. Kehre zu Orson zurück. Da müssen wir auch nochmal hin. Weißt was? Da müssen wir auch nochmal hin. Alter, wir haben so viel zu tun heut, das gibt's ja bitte gar nicht. Okay. Ja. Aber Gas geben jetzt, wir haben genug zu tun. Hey, that pad down there. Ne, leck mich. The lights off? Was hältst du davon, wenn wir uns den Vikar auch aufs Schiff holen? Also. Und für die Parvati müssen wir noch was machen, für den Felix müssen wir noch was machen, Alter. Das wird a Let's Play, das wird zum Speiben. I believe I hear Felix and Parvati discussing the latest Aetherwave serial. Aha. Was gibt's denn da alles? Ah, da können wir ausschlafen. Kurzen Augenblick. Ah, herrlich, oder? Die Groundbreaker. Wächtersäbel. I've shut off the visual feed from my ocular inputs in the captain's quarters, so you're free to disrobe whenever you'd like. Mädchen, du bist die Beste. Antibiotics, Secret Lab 0027. Außen. Wir müssen zum Außen. Daher. We're now in orbit above Roseway, Captain. Danke, mein Schatz. Da müssen wir außi. I think I'll initiate an unscheduled rest cycle while you're out. Ja. Weiter. Ich glaub, wir werden uns den Dings auch holen. Mal schauen, welche Begleiter, dass wir uns noch holen werden. Weil wenn, dann werden wir schon alle mitnehmen. Zum Außen müssen wir jetzt da. Das wird so richtig awesome. Immer diese Englisch-Flatulenz da. Ja, sorry, ich bin irgendwo kein Freund davon, weiß nicht. Ich weiß halt nicht, was schlimmer ist. Ich mein, gut, Englisch lässt sich in der heutigen Zeit eh nicht mehr vermeiden. Aber ich versuche es so gut wie's geht zu vermeiden. Da bleib ich lieber bei meinem Dialekt, dir sag ich's. Nö, ich mach die Straße nicht frei. Was verlangt denn der von mir? Was halt ein bissel nervig ist, sind die Ladezeiten, aber ich glaub, das geht sonst so nicht anders. Aber ist egal, mein Gott. Das sind Kleinigkeiten. Bin auch mal ehrlich gesagt froh, mal wieder so ein gutes Spiel zu spielen, mit dem ich auch Freud auch hab. So, wo ist der Awesome? Da ist er. So, du geiles Stück Scheiße, wo bist denn? Da ist meiner. Ah, das ist er. Oh, hello. Why do you seem familiar? Have we met? Ja, du hast mich gebeten, dir deine Prototypenpläne aus dem Lager zu holen. Ah, yes. Very good. And have you done that? Hier sind sie. What a relief. You hold months of work in your hands. Moment mal, Force-Waffen sind illegal? Warum hast du die nicht abgegeben, als du sie gefunden hast? Hä? Wurscht. Now, I'll just attach this here, bit of glue, a little elbow grease. Voila! I can finally call this little side project complete. Thank the law. Oh. I can't be caught with this. You take it. If R&D buys the schematics from me, perhaps I'll get you the first model, hot off the presses. I'll call you? Yes, I'll call you. Cool. Na, was ist denn los? Was schaust denn so traurig, ha? Auftrag aktualisiert. Das Notsignal. Schauen wir gleich mal. Freie Passage. Wir müssen einmal noch. Genau. Terra 2. Das Notsignal. Das müssen wir noch machen. Okay. Was hab ich? Oh Gott. Ja, ist mir jetzt aber auch wurscht, ehrlich gesagt.